Meniń atım Qurbanova Gúl. Awa. Mamıy APJ turaman, puqaralarına. Baladan úsh aqlıǵım bar, baladan qalǵan eki bala, qızdan qalǵan bir qız, solardı baǵıp otırman, qarap. Sol jaydan hám jawın ótetin edi. Jawın ótken waqıtta bir múyeshke tıǵılıp otıratın edik. Soǵan járdem berip atqan prezidentke, awıl aqsaqallarǵa, hákimge kóp-kóp raxmet. Eki bala, bir qız qarap atırman. Soǵan napaqa berip atqanlarǵa kóp-kóp raxmet. Xorezm wálayatınan kelip atqan ustalarǵa kóp-kóp raxmet, shiferlap berip atır. Joqarı Keńes Baslıǵı, Prezidentimizge minnetdarshılıǵımız sheksiz, Prezidentke, barlıǵına. Biziń úyden jawın jawǵanda suw ótetin edi. Awa, kóp-kóp raxmet aytıp atırmız. Ústimizden jawın quyıp ketetin edi búgin. Mına jaqqa súyrep, mına jaqqa qoyıp, sóytip júretin edik tóbege shıǵıp. Kóp-kóp raxmet dep atırmız, jawınnan tınatın bolıp ótetin.